Karbilongri bertakalang rapet doana rat pensmi aprang sinil hinpen kardon pajrik lo kardom. Pini karbilongri berta kethan pon jibang nili thare jit kramsa non berta thepi langpon eksinang. Pistole bong lapen amu kereng pen bang pho tum khot kati rai kom sai khiri ding kachingna. Dipureng Bohom High Secondary School along Arnisi Aparman Virmi Compositions Aputak workshop paman po. Eastern Bogasans ang kangalopen humni tengpikan hupona trakin Abdul Long. Non puthot birtang ton pen lang poneng sinang. Khotkati rai kom sai ki etum kedukar sok tok ajok pen. Ong dung raki biha klembang lapen raki hormustami nep englang pon long lo. Lapuson tak taksi kedem teng aruini phai sirkep arnistami anikang sampor phai chokapor malom. Khotkati PlayStation ke parlopon karbiang long pen Nagaland adui hoilong. Khaliram Islam along ihum bolero NL07 CB 8179 along pen. Ebong apistol amu kereng lamke mobile humphoan ke long pon. Labangso pistol pen kaceneng cek atum wangcha L2 TC ku kiwi aye lapen labang pho tum ta kan sir alorikhat morigao district asor pusi pang thekpon. Laso cycling ponolong Bogasan Sub Division Police Officer Rustom Ras Brahma OC Raman Bordoloi, Deputy Superintendent of Police Probationary Martin Jewry, SI Swaran Saraguri, 20 BSCRPF, 3rd Commandment Battalion, Lapan ke police staff tum chirap chitudun si labang sosai pachun ponlo. Labang so pistol pen kaceneng cek bang pho tum semi raikom saki tum pen parideng pon si sai ronteng pen klempon lo. Lapan ke klarda kalam ke chini ji phan raikom saki tum pen labang pho tum semi karchupati atawa sai deng pon bom lo. Assam Science Technology and Environment Council atum kitspatirpi panalong Rainbow High Secondary School atum chirap chitudun pensi Rainbow High Secondary School along Virmi Compositions aputak Arnisia Parman workshop paman pon. Asozai Megalong AAU Journal Research Station Scientist Dr. Mujirma Gogoi AUDC Assistant Professor Department of Life Science and Bioinformatics Dr. PV Baskar Reddy ADU Karbiang Long Rakesor Timung Rainbow High Secondary School Principal Long Sing Timung School Managing Committee Achunbang Kambra Singnar School Long Luthanbang Lapenke Student Atum Dachitong Dun. Hilong RB pen saitiki long kosonsi or kelong ponjima labang so puthak pensi jingki than ponlo mate workshop adu ponlo pasi than pa chini pon pini ladak Rainbow Higher Secondary School along niltum banget home resource person dang chitong londo ladak mane pini bangke vermicompost mate kepangreng hilong laso pen isi ho or kapinchong laso puthak sinitum se KPG workshop KPG ladak ni kapre school principals hai tum pedang chitong dun la pen inspector school pen chenglo kapre ki thigeding tum ta dang chitong lon lo la sinil tu mangge la so ke than di bangke la puhin lo la bangke hilong ai hi pen tame hilong pen tame tum jito a ho or pinchong me la so ho or bangki tum environment phan tame pik la bangke environment me pik la pen la so bangke itum han katiki long tame kapre so katiki long tame jong si tum pipon lo pulote itum la so production mate itum kaiki kilong ven pen pam an so si itum chepalong thekji la pen la dabang ke pilo dabang kapre inorganic fertilizers mate okpran phan kahi no dak a hormu bang ka belo da si la so vermicompost pen itum jong si saitiki ilo pulote itum okpran phan tame itum mesen po la pen idung arai tame la jitu itum ajak itum hana hu hayu tami itum warjam diti lahai bosu bang itum pangrum se lahai kapangreng hilong aphan itum kicho hormu ason itum pinchong imilo lasi hilong patame ata ki pangreng hilong bang kaprek chot itum jula itum la adang thepilong kilong ahilong bangge pilo dam kichu bang omat jula ahi nang chon bangke ahi mane teng long lesi pat ki chon mate di la sobe komsom sitamela non ke pangreng hilong bangke pilo la tum bangge kichu bang komchet la penjula
ahi ka ulai mate longle ka ulai bangke ong chat la se posi la so apu thak sing tung se kpg la si la so osomar tum tame la jang song si charli dun pamelo pe te tum mir kala na I phan punot sa amne kitchen garden phan itum punot lahai phan tame pen ako itum han ki e han ka tiki so ka tiki long tame life harbi composong si tum en ponlo pulote pinang an itum ali chipalong thekji production meji ne hai han mokha tame I held mokhabang meji lahendo as a resource person for the giving awareness about the environmental protection and how to improve the soil quality by telling them how you can improve the fertility of the soil and aeration of the soil, and for this they have organized a program on vermicomposting and vermiculturing. So today's program I will be talking about the process of what is vermicomposting, the purpose, advantages, disadvantages, or how we can take it up to the next level of business management also, how it can be commercialized. And it's very important to inculcate these environmental friendly habits of improving the soil quality in the young minds. That is important, and I appreciate the authorities of this Rangbang Hamga College and the ministry for taking appropriate steps and give initiation in instigating the young minds in moving towards the right direction. পৰা মই তাত সাইন্টিষ্ট হিচাপে কাম কৰোঁ আজি ইয়াত আমাক মাতি আনিছে তাৰমানে ভাৰ্মি কম্পোষ্টৰ ওপৰত শিকাবলৈ এইটো এই প্ৰগ্ৰেমটো এষ্টেকৰ আণ্ডাৰত আছাম ছায়েন্স এণ্ড এনভাইৰনমেণ্ট টেকনলজি কাউন্সিলৰ আণ্ডাৰত এটা প্ৰগ্ৰেম চলি আছে এনভাইৰনমেণ্টেল পলিউশ্যনৰ ওপৰত এই ভাৰ্মি কম্পোষ্টিং তাৰ আণ্ডাৰতে মানে ভাৰ্মি কম্পোষ্টিংটো বিষয়ে শিকাবলৈ হৈছে আমি সকলোৱে জানো যে আজিকালিৰ দিনত মানে এনভাইৰনমেণ্টেল পলিউশ্যনটো বহুত বাঢ়িছে ইয়াৰ কাৰণ এটা অন্যতম কাৰণ হৈছে মানে আমাৰ আমি খেতিত যিবিলাক সাৰ ব্যৱহাৰ কৰোঁ যিটো ইউৰিয়া বা ছিংগল ছুপাৰ ফছফেট বা মিউৰেট অফ পটাছ সেইবিলাক যিখিনি সাৰবিলাক ব্যৱহাৰ কৰোঁ সেই সাৰবিলাকৰ উৎপাদন কৰোঁতে যথেষ্ট মানে আমাৰ কিছুমান গ্ৰীণ হাউচ গেছ বহুতখিনি ওলায় মিথেন এমিশ্যন হয় বা তেনেকুৱা ধৰণৰ সাৰ মানে গেছবিলাক ওলায় সেইবিলাক গ্ৰীণ হাউচৰ গেছৰ পৰিমাণটো বঢ়াই পেলাই এনভাইৰনমেণ্ট সেইটো আপোনালোকে চবেই জানেই যে আমাৰ মানে গ্ৰীণ হাউচ গেছৰ পৰিমাণটো বঢ়াৰ লগে লগে আমাৰ এনভাইৰনমেণ্টৰ টেম্পাৰেচাৰটো বাঢ়ি যায় আৰু লগে লগে মানে আমাৰ কি হয় আমাৰ এনভাইৰনমেণ্ট টেম্পাৰেচাৰ বঢ়াৰ লগে লগে আমাৰ বিভিন্ন ধৰণৰ আমাৰ এনভাইৰনমেণ্ট ৰিলেটেড যিবিলাক হাজাৰ্ড বানপানী ধুমুহা বৰষুণ এইবিলাক চব বেছিকৈ এইবিলাক আহিবলৈ ধৰিছে কেতিয়াবা বৰষুণ কমকৈ আহে কেতিয়াবা বেছিকৈ আহে এইবিলাক কাৰণ সেইকাৰণে এতিয়া আমাৰ চৰকাৰে মানে গভৰ্ণমেণ্টে ভাবিছে যে আমি শ্বিফটিং কৰোঁ আমি বেছিকৈ ইনঅৰ্গেনিক ফাৰ্টিলাইজাৰ ব্যৱহাৰ নকৰি আমি যাতে অৰ্গেনিক খেতি কৰোঁ অৰ্গেনিক বা নেচাৰেল ফাৰ্মিং তেনেকুৱা ধৰণৰ খেতি কৰোঁ সেই অৰ্গেনিক ফাৰ্মিং কৰিবৰ কাৰণে আমাক ভাৰ্মি কম্পোষ্ট কেঁচু সাৰৰ মানে বহুত প্ৰয়োজন সেইটো এটা মেইন চ'ৰ্চ অফ মানে সাৰৰ ভাৰ্মি কম্পোষ্টিংটো হ'ল অৰ্গেনিক ফাৰ্মিঙৰ এটা মেইন চ'ৰ্চ অফ মানে ফাৰ্টিলাইজাৰ সাৰৰ জৈৱিক সাৰ বুলি যিটো আমি কওঁ আমি আজি তেওঁলোকক সেইকাৰণে কেনেকৈ ভাৰ্মি কম্পোষ্টটো প্ৰিপেয়াৰ কৰিবলৈ বিভিন্ন ষ্টেপ কি আৰ্থ হোম ব্যৱহাৰ কি কেঁচু ব্যৱহাৰ কৰি ভাৰ্মি কম্পোষ্টটো মানে প্ৰিপেয়াৰ কৰিব পাৰি কেনেধৰণৰ মানে দ্ৰব্যৰ পৰা ভাৰ্মি কম্পোষ্টখিনি ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰি কেনেকৈ বেলেগ বেলেগ মেথড আছে ভাৰ্মি কম্পোষ্ট প্ৰিপেয়াৰ কৰাৰ এই গোটেইখিনি আমি শিকাম Eastern Range Bogojans Karbi Anglong East Divisions ke parlopon moiso killing arong longpen thengpi kang hupon humni atrakans raikom saiki theraki klembang phu lapen ki hempranga song tum chelang pet pensi laki kang hupon humni atrakan nepdun longlo Lapuson tak kedam tang jang bini pa engkora sirkep arnis tami thengpi kang hupon hum thom atrak engnam rakom saki tumpen nepon longlo thengpi kang hutum kili parpi ga jokpen si hempranga songs pherangki klembang phu labanki engnam rakom saki tumpen chelang petpen labang su birta tarli dun pensi puthor humni kang hupon atrak sami nepdun thulonglo laso thengpi kang hupon ket patirpi ponab abang phulabang ke sujit pol pusi pachini pon HDP pen sarpen polisu Karbi Longri Berta. Thingpi kena polong dari hum ka ana lapen adin than pachin na.
la non ba moi so killing long si ni litum la kado we media person do organization song lido kila ni litum forest staff tum isi joint patrolling type la hai ajo bang person do pu bang che khan pu si la si kalima kala ma pu ton ang pu si ton ki ton bom lo chu ta hum thom long pon lo non ba ko nong we ajo le thata san ton bom du si information sab o long pa chet pa charamat nong we ta ton lo la organization song li media person and can little forest staff do anwe anchelang si and can on ani kang sam bajiner cap apor malom little na humni ne iklong no ede ke hum ano sa ani humni agari bangke agari bangke la non ne tu ma phi si do lo ke hum bang hapusi do iklo chingna nang se atheng pi bangke ede ke ponji ke na de ka honde teng pade kona si pon sa honde ateng ke driver atumbang nili tum phanang thegong lok lo nangli tum ta media to dolo mati di ke organization to dolo kado we ekdom atoyani theglong lo ma da driver tum na kat ruk mat arjudu nong le de logo pudong pon gi ni le tame kichini ateng la tum dimapur si ke ponji ang ring do anta ede ke pon vega tum ke koma tum sa na le ka honde teng pulo tong ke honde ke la bang ke inquiry mati lo inquiry lo pulo te chini po koma si pon ma ke pon pe ma koma si klem bom ma li tum hin bang ke nangli tum ta dolo media personnel tum ta organization do anta dolo asi pucharap che to bom pulo te illegalities ta pusi ne unpo angke pusi illegal da ave joy po metan hichilong ador ate ko ne ka ba namang sa hichilong la non ili tuma phi karjab agari bang ke la suri thongkap ro ko bak dui ke hala long bang ta suri thongkap bak dui 65000 baka hormu do iglo athima chimnan ke big class athing tiang se ko sarte non ke agari ke pon ke kona office sa agari bang non standards bukajan si poni po hala dak se safe custody khan bi po Pini kar bilong ri pertaban ke lanpan sikang ton pagilo do mi thangme kardom